d-teḍra teqsiṭ-akini, anda la branche d'arbre-akini teɣli-d ɣer trottoir, dakini deg ubrid, zdat le jardin Colonel Muḥend Ulḥaǧ, en face l'APW, en face la maison de la culture n Tizi Uzzu. Akka tettwalim teɣli-d parce que twalam, terka. Terka, imi terka, twalam. Yeffeɣ yiwen ufurk ar tama-yin, yeffeɣ yiwen ufurk ar berra-yin ar ubrid, umbeɛd iɛedda-d yiwen ukamyun waqila, akken i ɣ-d-yeḥka yiwen dakini, iɛedda-d yiwen ukamyun, donc yettuc-it kan akka ciṭuḥ, yeɣli-d akkit winat akini ar ubrid, donc akka, tettwalim la maison de la culture dakini. Voilà, c'est incroyable ayen i d-iḍerrun. Atan anda ansa d-yeɣli d afurek, d afurek yerka complètement. Voilà. Donc yettuc-it kan akka yiwen ukamyun iɛedda-d syakini, hop, iwweḍ-d ar lqaɛa. Iḥudd Rebbi imi d-teɣli ur d-tufi ara abeɛḍ akkagi, ad s-nini, tiyi ad d-yeɣli fell-as, tiyi ma ulac akk ad yeblisi, iḥudd Rebbi, teslek ddeɛwa. Donc d wakini, c'est un direct spécial i wen-d-wwiɣ imi d-qqleɣ di l'APW, d ayf i wen-id-udreɣ l'APW zgelli. Donc yeɣli-d, atan en face la wilaya. Donc tura ad tili l'enquête, ad tili ɛinat, ncallah kan tura imḍebbren n tɣiwant n Tizi Uzzu ilaq ad d-ɛejlen bac ad d-ruḥen, ad kksen deg ubrid, u diɣenni, amer d lebɣi, ad xeẓren ṭṭjur nniḍen, ad tent-ssurviyin, ṭṭjur nniḍen n dakini, deg winat i temdint n Tizi Uzzu, ad xeẓren ma yella ur ḍurrent ara, ula d takini, imahat ula d takini, imahat ula d takini diɣenni tesɛa un problème. Axir yiwen ur yesɣim ara aṭas dakini, parce que ma ulac tezmer ad d-teɣli fell-as. Voilà, ur ttɣimat ara seddaw n ttjur am tikini, surtout ma twalam kra n rekku deg-sent, ur ttɣimat ara aṭas, parce que ma ulac ad d-teɣli fell-awen. Donc aql-aɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà.